Politicalize nam, politicalize manamem. 14, 15 September delo, ngolu MLA sam melang, apa sam tomla, yingkio belo, kebang ibosito, politicalize bajuka. Farmer kídísi, victim kídísi, igapa penakama emla, ngolu ulento. Ngok mimir simai, age victim pe idola, ngo i tobo tone, ngo iyem tone. Idoim, dolung kídíng, Adi Bane kídí, keba party, ngoluk request, nolum roguname, meloka agom de, DC sab ka agom dem, delok kisa ipe lagi. Idola, DC sab ka agom delokom, search committee delo, technocrat, bureaucrat petom lo imelo. Technocrat, bureaucrat dekom they are under government. Silo search committee lo victim lokom bipe lagidung. Victim represent lama emelo, kenna kama emelo. Ako victim lo ullenam amiko represent ngope lagidung. Kapela de, ngolu kendung. Takame ngolu kendung. Ngok age group e, ngok dolu be 120 houses ko. Ngok age group e tu dui tin jon jomin. Abide sorkari sakori idung. Idung. Sim ami kini sim kolo imoyen. Kapela bulu, kapa kiya iyen. Melo partin sab ka lubonam amendment, Land Acquisition Act dem. Delo pui nam lega kapa kisa dolu ami si puyen. Pui lamai. Cordon nam lega abar kamang. Kapa kisa inyen. Government em lurik sinam lega bulu ami lurik silamang. Kapa kisa inyen lurik sien. Idoim, kamem mapaka politicalize pe, si arika asi amonge. Ngo aria victim pe idola, ngok dokange sirongem, nyobrongem. Adi longkom state of develop molape, national develop molape, moddo patu gosa dolunge, ngolu botte alum na victim ai. Iname si victim kídísi, nolu turke langka, ngolu si emna kama. Delokke, Adi Bane ke banam, ngo appreciate dung, nolu ari individual modon namem kom, pone legang inamem kom. Ngolum kom milangka, Adi lo atung kone. Ngokom Adi lo atung kone misidung, ngokom nyoglimang, Adi lo Adi Bane ke balo asepa alidung. Longe konim, ngo arigim bomla, ngo dopang apeye, dem, seko bulu, arik kamadu de. Deko dem kom ngo rogudung, minggul laika, migom kirim kom rogudung, minggul laika. Emla ngo rogudung, delokke kone, search committee ko ipe lagidung, search committee delo. Ami amalokom emdung, anti dam, sim mane opposition pe party pe mimemdung. Search committee e kalangka, anti dam ke agom si arodut aroman. Edit ko sambarsung, GPS gesa toka, measurement itoka. Ngolu lumam lumae, government of MOA ge, NTPC loge saline pisarai. Lumam yakom NTPC lumam tung, imam yakom government imam tung. Sim anti dam ilen sibang. Delokke mimam mapaka, ngolu 100% anti dam ma. Ngolu, we have welcome many medium and small dams. Ngolu arika dokangim nyongnam simin. Tanmam simapa migom dolu. Si development e contribute langka emelo, seko kinam migom e kom ngo piri pe service e dorma lama e emna pama e. Arika among nyok dula. Atsope edilong kom dula ma. Sim Adi Bane ke banolum, ngolu rogudung. Delokke, ekta point ko kadung. Nolu Pasighat berloge, meloke nolum luka, nolu lui siname. Lower Siang berloge, nolu public hearing bonto. Aidung arope. Idola, 31st January lo, tinta jaga kolo public hearing iye. Along lo iye, Pasighat belo iye, Katan belo iye. Katan belo kapela iyen, victim sekola, victim Ponggi dolung Katan circle lokke. Ponggi dolung lo ipa lagi dung. Katan sala maida, big dam lapa lagi dung. Katan dolung belo ke, public kona adola, commission lang de la, ngok dam todo emma peka. Arika amonge, samas ma pe ngo dam todo emma peka. Aya adu melo, samas ma aya langka, delokke samas ma na de, Yes, no em lubo mapeka, toma dola program pe idola, ami ke among kobi mapeka emla ngo takam Pasighat bang bomila. 2000 club em tokkai, tok longo lu si ok bing gelang pe ari gitu.